Iti napalabas, kastaunay tiragsak dagiti gagayam ni Dominic. Idi makita da, as ibibiyag matlang na ito'y kat nakasubli iti pamilya na. Gapu iti dayta, nagkidaw ni Chona iti dispensar iti baro. Gapu iti panang pilit na idiken kwa na, amapan na iti adalem apaset ti baybay. Ngem nako na ni Dominic, nga awan basol ti balasan. Aging ka, nga indarirag namanen ti ayat na. Nako na ni Chona, asaan pa'y anakasaga na ang mga klon iti ayat ni Dominic. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela anapauluan. Si iti barokon. Apay, ada ka din naman na mama, basol mo kanya. Awan ba't kit di? Sige. No, kasta, dangkay naklat nga ginom. Nanay ka, may saman pa abuti tibir para kanya. Danggayak latang maminom. Tabareng no may baganan tumot laing. Nuan niya ti pagsakitan tinakam na. Joda, saan pa yan nagaw-awin ni Dominic Ijebalayda? Iti panaggapu na dito'y balay. Ha? Apay, sa dino tayo na, mami. Amom, nalabsak iti tiyangge dama ng iska. Agininom da ka ni Victor. Niya? Uray ni Victor? Umininumat, mami? Waniha. Kat sumagmamano na bote ti serbesa tinagawangan da. Ay, mabartag da lakit din o kasta. Lakit di. Mahuray mabartag da. Saan damat nga karkarit. Sa bagay, disiplinado da lata nga oray mabartag da. Dayta ti pang dayawak kadakwada. Saan da nakarit nga oray mabartag da, iha. Wan, mami. Ay, kayat kulat tati ugali ni Victor. Sige, Victor. Uminom talata. Astonan. Dominic. Narik na akong ti ininom ko. Uminom tabay, tabarang malipatak ti sakit tinakim ko kini Chona. Ani? Ni Chona ti pagsaksakitan tinakam mo? Wan, iso pare. Gapo iti panangawis na kinkaidi iti adalem apasit ti baybay. Nga iso iti dandanim nakatayan pare. Sana gapo, takas ta pare. Sa bali ti gapo na. Nga rod ti makagapo pare. Gapo iti san na parila nga parang sungbat na parang aklon iti ayat ko keng kwa. Inya. Maluksawak. Taiso ti makagapo ngayong kalikagom ko alinabanan ti agakadawala daloyon. Sa kalpasan na di nalataklo ng tayat ko. Dami na. Talo na tawan ngagdadato na kengkuan. Aging kita. Di na pa inaklon tayat ko. Pada talaeng Dominic. Talamat na tawan. Ngagdadato na kinikasilda. Kaskan ka. Jagpay nasukdal ti ayat ti babay ngay patpatig ko. Kasta ka di. Sana ka sumarda nga ginggajak magunod dayat ni John ha pare. Wala siya pare. Para kanya. Nilang John. Tay ayatek. Ti babae iti biyag ko kajak ipalubos sa bali tayo na. Sige pare, uminom ta pa.
Nangalak pa iti sa dudwa da bote ti serbisa. Mastanan, Dominic. Talagang narik na akong tininom ko. Uminom da pa, siyak di makamungag bayan. Oy, mga lakapay tinuman ta. Ket talaga nga sana ko nga minom. Pare, timagdar ka matan. Kaya din pare. Awigat no, malabsan tao na iti aginom. Ano niya? Ang mga no saan tanto na makapagbinigbig na mabartek tao na eh. Iso nga gawit na. Anya ti kunam gayam? Nagdanggay anaginom itinasangar da Victor kan Dominic? Wen, diyak man mo kadagit ya tuwan o nyat naknakanda. Siguro, mailiw damat nga uminom itinasangar. Wen, napartek da ka no adwa, friend. Agdiwar-diwar da ka no anagawid. Anya? Asino tinagko na? Ninanais ka. Iti tiyanggi na tinaginumanda. Anya hamatan? Taimpaturay da, anabarbartak da? Friend, aday bakakan ka ha? Ngam, saan mo to kuman nadagdakamatan ka da Dominic and Victor? Kababain. Anya day ta, friend? Kuna ninanais ka, data ka no tinagsarsarita da Dominic and Victor. Anya? Wan, kaluksaw na kano ni Dominic. Gapoy ti saan ko pa'y panangaklon iti panagayat na. Mga no, kastamat ka ni Victor. Iso nga nagbartak mat. Mabalin na kasta, friend. Tanada ka, mata ka no pa'y ti kabayagan ti panagdatdaton da ka data. Anya nga rin ita ti planom. Di mo kunaan nga aklo naman ti ayat ni Dominic. Ay, saan pa'y? Taging ka ita. Diyak pa'y lumatingiti nga na yung bagtirignak. Kasta ka di? Sika, amangan no si kanti makapanunot ang mga klon ni Tiayat ni Victor. Ay, saan, Jonah? Nagsayatan no kasta, friend. Ha? Apaya kasta ti Saom. Kasla maragsakan kay tinaibaga. Ha? Ako ha? Ti kayat ko asawan. Narigat yung dardara sodos. Ta saan akaslay na puy dayta. Amabalin mo lat ta ayula no masinit ka. Kaano nito nga tama panunod ko ti anak ko ti makiasawa. Mahiliwak mata na maadan iti apo ko. Umapalak iti amiga. Nakaragrag sakta liman ti apo ko na. Mami, apay, kasla adan na nagapampanonotan nyo. Nakad-adayo ti turong dagita matayo. Kuha iha. Malaglagip ko man ti maysa kadagiti ambigak. Anya mo ti malagip yukan ko na. Ti kinaragsak na. Taliman ti ay-aywanan na nga puko na. Anya? May maysa ti anak dayjay nga ambigak. Kat nakaululi mag-edi ti pagtaangan da. Gamita. Atun dagiti mangray-ray awken kwa na nga puko na. Di ko na nga umapal kayo kan kwa na, mami. Gaputa ado ti apo ko dayjay nga ami kayo. Talaga nga umapalak iha. Isano mabalin? Makiasawa ka maten. Urayan nyo Matanaga na. Mga no agbakat ka abalasang iha. Mami, iti dahito kinapintas ko? Ay, diyak mo ti palubos, nagbagat ang kabalasang. Iha, mailiwak nga minin ang maadan iti apo ko. Urayan nyo, mami. Amang hanod adong tupay tagbalin nga po ko yung am ti bagbagayo nga apalan nyo, mami.
Ay na, jambak ti pan nakagatang ko kini pare Andoy. Ti native ababoy na. Nalaka ti panangila ko na kanya. Takasapula na unay ti kwarta. Tatang, nangalaan niya iti dayta native ababoy nga inokod yung nga insangpat. Ginatang ko kini pare Ando. Manat pa nang gatang niya iti dayta, tatang. 4,000 ang tibayad na. Anya? Naglakan, tatang? Wala. Gaputa, nalaklakalat ti native ngam ti puro ababoy. Ngam, naim imas ti karnina. Di ilako yung matlangarod dayta? Ay, saanan. Parchen tayon to, intog kasangay ka. Anya? Ipartyandak iti baboy inton dumting ti kasangay ko? Wan, tapno, naragragsak tumot laang ti kasangay mo. Agyaman nagtatang. Ay, manuntun ti tawan mo. 22 ti taon ko. Ay na, saan mo ang magawidan ti panagbakat mo? Iso nga pumili kan kadagiti agar-aram king ka. Ubingak pa'y, tatang. Anya? Ubing ka pa iti panagkunam? Mabalin mo ti makiasawa. Tatang, kaya't ko pa'y nga ipapastiki na balasang ko. Ay da, ang mga no agbaak ka abalasang no kasta ka na yun ti magbagang. Saan mo't nga tatatang? Apay, adda ka di urayam nga hawayano. Kayat mo ang mga aramking ka. Ah? Ay, awan tatang. Never ngay ambisyon ko ti makiasawa iti hawayano. Ay, nasaludsud ko king katikas jay. Tunggal ibagak a pumili kan ti pangyawatam ti ayat mo. Kat kunambat nga di ka pa'y nakapili. Urahin yung kadilatan tatang. Makiasawa ak tulataan o kayat ko. Ala, ay bayan ta pagsaritaan day ta. Ti umadanin akasangay mo. Kaya't ko pagsaritaan ta. Dandani manen ti kasangay ni Griselda. Anya ti mayat nga regalo. Victor, Ha? Ni Dominic. Pare, nakapasyal ka man? pare. Kaday pa damag ko. Anya dito adamag? Panggapiti umadanin na panagkasangay ni Crisilda. Anya ti damag may papan iti panagkasangay ni Griselda? Gimatang kano ti amana iti baboy nga isundo ti partinda iti kasangay ni Crisilda. Anya? Kaya't masawen, Dominic? Agpadaya da amadamyan? Wan, bareng makapanunot to ni Crisilda ang makiasawa. Kaya't masawen... Kay ayaw ni amadamyan nga makiasawan di balasang na? Wan ka no? Taumapal ka no umot na maddaan iti apo ko. Ay na, no kasta, ket inak tumanin pasyarang iti palayda. Anya? Wan pare, baring no malawlawagan ng ti panunot na, ket aklonan nanto'y ayat ko. Umapal ni mami iti bagbaga ng amiga na. Ti amiga na nga dan iti 5 nga apo ko. Narigat mat, naisukid din ti pagapura ka makiasawa. Ay, anyamat din. Di man lang malaglagip kon. Malagip ko man na ni Victor. Oh, jak tumalipatan. Wan, jak tumalipatan tinaramid na kanyak. Iti day di dandanipan na kalmas ko. Victor, saan ko anam naman daytoy nga yung may mumanan pa ng pasyar kanya? Pasensyakan, Griselda. No, jak na ipakamukan kahit insap-sap agong daway. Gayam. Happy birthday, ha? Agyaman ak Victor. Kat namnamag to ti tatabo ng manan inton kasangay ko. Uwan, Griselda. Umayak to. Ket sapay ako, ma. Ket, anya, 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 anya,
Tadantun ba nagtu ayat ko? Iti mismo akaldawan ti kasangay mo. Jaka mo. Saan ko ang maibaga? No isunton ti panakaamom ti banag ti ayat mo. Igarkararag ko ti apo. Amating-iting munto kuman ti talaga arik nam kanyak. Kunakmat nga di nakunay apuraan, Victor. Talo na tawan nga datatunakan ka. Kit, panakunak. Umdas nga tamatin da di akabayag. Apa nang ipaniknik ko ti kinapudno ti ayat ko ken ka. Krisila. Mabit lang. Umaya kon. Nembang nga oras mo, Jonah. Dominic. Si kamanan. Kau mana ka di na makikita? Saan mat kat di? Kan, okay. Nasayat mat kat di tayo, Maika. Gapot na kayat ka kasarita. Oh, Maika. Tumar ka. Agyaman na. Sabay lang ko. Tiiknat ng kinasamit awan na. Agtugaw ka, Dominic. Agyaman ako na. Anya ti ko na mga ipagam kanya. Bueno, ada ka din banag to'y ayat ko? Awan pa, Dominic. Anyang ro ti pagsaritaan ta. Di ko mamay papan ka dagiti na isawsawang mo iti tiyang gininanais ka. Idi, nabartik ka. Anya? Imbagbagam ka no, kaluksaw nak. Gaputa, saan ko pa'y ngay naklon ti ayat mo. Bunga lang da ti bartik ko. Jonah. Uray pa'y. Diyak kayat tikas diyang ibagbagam. Akaluksaw nak. Gapu iti diyak pa'y panangaklon iti ayat mo. Nang runakat. Dandani kanayon ti panang pasyar mo kanya. Sorry. Nusan mo anagustuhan di kiti na ibagakidi. Dahita ka ti pagdaksan tinalabas sa panaginom iti nasangar. Taado dagiti saan nyo ang mapupuutan ng isaw-sawang no nabartik kayon. Saan to na maulit yun Nuulit ang tupay. Saan kanto na pastrikan dito balay mi? Wan. Diyak kaya ti masarasarita iti liklikodak, Dominic. Ulitak Jonah. Dumawat ak iti dispensakan ka. Sige. Awatak ti panagpadispensar mo. Katsapay la kuma, talikli ka mo ti panagsaom iti makapasair. Dominic? Apay akas laman malay ka? Inong tanak ni Jonah, Victor. Ha? Apay nga inong tanak ka? Anya ka ditibasol mo kankuan eh? Amom, nakadanon dagiti bagbagaking ka, ang sakit tinakam ko king kuana. Anya? Ay, pare, pangasim, saan asyak na nagipulo? Saan nakatismuso? Amo ka sana sika. Dahil di abagat iska tinagitanan. Anya? Tismusa mo't na di abagat no kosta? Huwag nga ron. Nadadaalak itindandanon na kini Jonah. Anya nga ro ti plano mita kininanais ka? Alangan, ngayon kamat mong tan. Saan ko nga untan? Nga bada pampanunod at ngarami din. Tapno makapalsak ingkwana. Anya? Anya tira video pare? Di mo kunain nga da nangisit apanggip mo kunkwana, Dominic. Anya pay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen ti tuloy ti nobela ang napauluwa.